言不惭，妖女受死！操啊！看破为烧，其他个土，既然叫过来就过来，打电话参与反正，根本，啊卡，Master 你怎么？我在无语的看，it was one way to communicating you. Safety. The human cultivator. Human cultivator. 这样厉害的事。如果出门after 马拉干hizi hizi kan. 师傅在上。Master. 来迟。Sabni mbabazi mageze ntinzi. 说。Gabanya umunwa. 见杀敌。Muvane inkota zanyu mu bice. Twita abantu. Bakurikiza itegeko. Nyenyundo. Siniyana baracyabarimu. Kakarangije. Nako karamwataka. Gakeneye kumwica. Ibyo bapfa. Tugomba gusobanukirwa inkomoko ya byose. Human cultivators! Human cultivators! Raka! You were not having you jammed. Don't enjoy a crop. Come, master. Umazinya kamagana tatupanga ibingi. Ibingi byanyu nufite kweli. Niki shoye. Bibirahagiye kuba nadiringa nawe. Urugendo wakoze mu isi y'abantu. Koko ntago wigize biga byinshi. Uracyarimo urarota ku manywa y'ihanga. Heaven turning seal. Yagutwaye kimwe cya kabiri cy'imbaraga zawe. Uracyafite confidence zo kuntsinda. Nyirije udacanga we. Wakabije nabyitse. Nabyitse bagibicu. Bagibicu parika hako. Kavayo! Hello! Kara mumenyi! Hase ushaka kunyica byanyabyo? Uraceka iki? Se kubera iki ubundi? Kubera ko ukwiye gupfa? Yahe! We! Tuza! Nuzi iki? Acanamu! Watsa! Dore inkota! Barakoma! Kuma nyirinyundo! Master! Doist one! Arabakoma! Mubiconi! Master! Kuma! Woo! What? Hello! Barakoma! Gatarimwe! Baragiti! Bose ni babi cyane! Izi nzangano zahera hehe! Bimeze biti! Aka kiske feud! Ninacyari binagureti demusobanuzi. 宏远，力量此消。 Imbaraga zacu ituruka ahantu hamwe. Ni gute uteka ko wanyica urumva bishoboka? 三天印 Turning seal. Ngwino sha. Heaven turning seal. Do. Iki nicyo bita heaven turning seal. Ngwino sha. Ukobwa ari kuri nkota. Manuka. Amutaho seal. Ziyo mwana ngaho nanjye. Katurore. Katurore. Firimira. Gikobwa gishaka kumwica byanyabyo. Byanyabyo afashe umwanzuro wo kunyica. Unakoresheje heaven turning seal kugira ngo undimbure kweli. Bitabaye byose. Ni gute naba narakuretse ukabaho imyaka yose itambutse uyagira atya. Barakubeshyesha. Barakubeshye ntaho wanjyana. Musoro arakihagije. Rangije gikobwa kigira gutya kikastinga spell kivana amaraso yacyo cyarirumye. Mukobwa yafashe umwanzuro wo kumwica. Hako luye. By Jesse. Reka dupfane. Mukobwa agira atya ya heaven turning seal ayuzamo spirit y'amaraso ye. Rebere nawe. Mukobwa yafashe umwanzuro wo kwica umuntu nta kundi byagenda. Yari maraza. Yabo nibiri kubera nari ikindi dore imbaraga zabo ngo ziravayo amazi n'umuriro bandi bikangamo amazi n'umuriro